Apa na tu degaga na apa di kamaraku? Biasa mani kota namu kue, nanti ditimbang. Kira-kira karupanna matu musero, urake. Ini udah kerasa di mau namu. Bismillahirrahmanirrahim. Tega biasa taro lawanna mani musero do. Lo kasi pakengan aku kasi. Mestinya aku mite gana pake paku lawo, kasi buan kemana paku lawo, te utaro biasa. Sina kene sapa ya? Berleko. Lo kasi dolo telpo pappinrekku. Mika turi nakkemaja. Usada pro makkena e, de bu, peddi pa. Halo. Sata waja-waja nra mudi. Jasi minra apa kutu ceramu. Polisi tu lako, polisi. Dua bonga-bonga. Polisi tuang lako. Paja metto ka baja. Jana mata bercerita ko tu, jana mata bercerita. De puji mata bercerita ya tu. Buttinna balu ita, buttinna. Pokokna waja ka baja. Ko de mutira ka baja duiku. Utira ko polisi. Jamu capa na tu polisi tidur, utira ko polisi tonga-tonga. Yo, artinya menengka to minreng mapokkro. Musa. Musa. Magi, Wa? Lokka ko. Esso do, Wa, lokka ko tana, ko purani SD aga si, Wa? SMP si lacca. Menengka nana dua cana. Salah ni tu, Wa. Merengka. SMA ke, Pak? SMP, ko pura ke SMP, SMA si. Iko dong bapak do tak apa ya macca ka. Oh, tak nama anak cir nana ya. Bebe. Macca. Astaga, ada di pakor nana ya. Talaki tua, pa di kelas e de memang nyonte ka bawang. Di wacca madongo ka. Awe, manengka. Loko di teman ceji aku, apa kutu kedo-kedo, Musa. Apa nggak manyonte kelas e? Berarti di maguru selama ini. Au, nana ye de. Paja massikola ko ceramu. Loko di kiri di asrama bayi ko tu. Musa! Oh, Musa! Bang. Jadi makapangi Musa. Musa! Iye, magi, Luda? Igaro ada Musa. Sibawaku, Wa, lo kerja kelompok. Di laleng bana kerja kelompok, jadi mabela. Dengan mas mat melokai, oli sibawa mutamaro. Tama ku, Yuda. Iye, tajengnge. Musa, engka tugas tadi pole Bapak. Bruh. Engka narekki Bapak tugas. Mate-mate, aro laleng dijama. Tama dijama. Udah penuh? Peddi, pura pattai. Basana tana lolo messu. Kerak-kerak. Peddi lo, peddi. Nganu ko tu? Itu wissengi matu ko list testai. Testai. Tes pelajang. A few minutes later. Tugas ta ena. Narki den ri bapak e. Ajari. Bara macam mana ki. Tugas ta ro denre. Narki bapak. Misseng de, Yuda. Aye, aye, di bolata. Aye, di bolata mata. Jadi kita diujawab wi. Yuda, aga bahasa Inggrisna nasi? Nanre. Rata dua nanre. Sekolah bawang. Selesai. Tadi pi dikumpul di bapak. Pedde pi corona dikumpulni di bapak. Pak, ku masuki nakenna tu corona. Kejang-kejang corona. Tena kejang-kejang, makencang. Jadi, Aja, aga bahasa Inggrisna nasi? Issengngi. Kalau bahasa Indonesianya, I don't know. Aku tidak tahu. Siapa? Macca ko pale dina je. Pamisseng artinna. Macca gede. Pak mula dia suwa bacanya. Pak, ya, selesai tugasku. Gua selesai tonna ya. Lokka ki bela salemma. Lokkai pale. Atti ko, Pak, mangaribi. Tadi, tadi, tadi. Tapi kak pale nani musa kamami, mau kebbo kamar. Iyo, taja ko na. Iya. Bos, bos. Hei. Nagette, bos. Bos, nagette, bos. Saliweng. Aga? Nagette? Jangan ngurus-urus, jam tugas ta lagi ceddi pe, nappi ceddi dijawab e. Jam tellu, bos. Nasi tiga di, bos. Purani ceddi, ceddi pe, iye pe, purani iye. Awe nanya itu nunna. Bahasa Inggrisna ko metuki aga ro? Bos, guna rampeng. Mai. Pedepokku. Ko maga? Kettai. Perasaanmu ke bawang, mau kettai. Ada bos tinggal. Tomorrow for sure. Bos. Lu nak lo kali? Perasaanmu ke bawang lottai. Ada bos. Tahanni dolo, jaki perasaanmu balottai. Jadi mani tugas ta. Sipa, bos. Kamu kebongi ro. Perasaanmu tu, Bang. Bang, kamu kebong. Aga? Perasaanmu. Terus, Bos.